Je ne sais si un jour tu liras ce que j'écris cette nuit. On ne sait pas, on ne sait jamais comment les lendemains seront faits. Hier, il pleuvait sur Séoul. Il ne me reste qu'une image d'hier. Un feu orange clignotant, tourné vers le ciel. Peut-être voulait-il stopper les trombes d'eau, ai-je pensé. Peut-être, peut-être. Voilà la question. Le feu orange était le seul peut-être auquel mes réponses toutes faites ne coïncidaient pas. Je ne sais si tu liras un jour ce que j'écris cette nuit. Près de ma main, je vois briller la bouteille émeraude. Autour, la nuit mange le monde. Il y a des années de cela, la même nuit devait enserrer mon malheur dans sa gueule de néant. Toujours la même nuit, celle qui me fait tourner en rond jusqu'à ce que je me consume. Cette nuit a déjà dévoré quelque chose en moi, et je suis sûr que ce sont les yeux. Les yeux ne changent pas, paraît-il. On garde les mêmes plantés sur le visage de la naissance à la mort. Eh bien non, les yeux sont mangés peu à peu par la nuit. Tu ne le savais pas. Demande à un aveugle, demande à un vieillard. L'alcool qui se berce dans cette bouteille d'émeraude, lui, sera toujours là. Il changera de couleur, de saveur, d'odeur. Mais tant que la nuit nous mangera peu à peu les yeux, il sera là, comme le récipient des larmes que je ne peux plus pleurer. Je ne sais pas si un beau jour tu liras ce que j'écris durant cette sacrée nuit, mais que le diable soit à ta porte comme il est à la mienne, que le diable soit ton ami comme il est le mien à cette heure chienne. Et seulement, et uniquement, et absolument, tu t'enivreras de mes mots décousus, perdus, suspendus à un feu orange tourné vers le ciel pluvieux sur Séoul. Que hasson de planer si tu n'avais pas existé. Je suis resté seul dans cette petite cour, au milieu de ce restaurant qui servait autrefois au quissin du roi. Mon vieux copain est allé pisser. On discutait de la vie et de la mort, comme d'habitude. J'allume un cigarillo. Des lampions s'éclairent sous les feuillages. Une éternité flotte au-dessus de la flamme. Je me marre un peu, car mon copain a voulu éviter d'enlever ses chaussures en traversant les salles intérieures, et il a fait le tour par l'extérieur.
la vie, la mort. Mais je sais qu'il va devoir montrer ses chaussettes, quand même. Je sais même qu'il devra pisser devant un défilé de cuisinières qui font le va-et-vient à travers les toilettes. La vie et la mort. Sur ma gauche, sous les arbres, un couple. Sur ma droite, un autre couple. Derrière moi, le bruit d'une chute d'eau. Je sais qu'il s'agit du ronron de 3 blocs d'air conditionné. Mais tant pis, je sais trop de choses et cela ne change rien. Tiens, le temps passe. Vous l'entendez ? Les clients me regardent. Pourtant, dans le quartier, ils ont vu bien d'autres visages pâles. Ils me sourient comme on sourit à un malade sur son lit de mort. La vie, la mort, comme d'habitude. Il n'y a rien à la fin. Qui a prononcé ces mots ? Je les répète, je les entends. Je parle tout seul maintenant. Il n'y a rien à la fin. Nom d'un chien, il en met du temps pour pisser. Difficile de boire plus longtemps. Les visages autour de moi s'enflamment de joie. L'instant est un cristal taillé dans l'extase. Les corps exultent dans la moiteur du soir. Ils sont fin prêts pour les incandescences de l'amour. Il n'y a rien à la fin. Mon cigarillo s'est éteint. Je regarde mon vieux copain retraverser la cour sous les lampions, se diriger vers la table. Son visage a toujours été là, devant mes yeux. Comment est-ce possible ? Chaque image est une tragédie. Jamais nous ne revivrons ce moment ensemble. C'est ma dernière cigarette et l'aube qui se lève n'y pourra rien changer. J'ai toujours attendu ce moment, celui où les volutes de fumée s'élèveraient dans un ciel d'azur immaculé pour ne plus jamais revenir. C'est ma dernière cigarette et les soupirs d'amour derrière la porte d'en face n'y pourront rien changer. 3 soupirs longs, 3 soupirs courts, 3 soupirs longs, 3 soupirs courts. Mes doigts traversent ce volute
serpentin qui s'étire comme aspiré par une bouche invisible, large comme ce ciel qui s'obscurcit. Déjà, c'est mon dernier souffle et la fumée blanche qui flotte en suspens ne sera que la vomissure de mes entrailles en train de se vider. Là, le cercle de fumée s'étrangle. Il a quitté mes lèvres blanches. Il n'y aura pas de retour, ni de lendemain. L'éternité est dans l'absence. Le temps dit sa vérité dans les cendres refroidies de ma dernière cigarette. Derrière la porte d'en face, le couple jouit pour la deuxième fois. 3 râles courts, 3 râles longs, 3 fois rien. Il n'y a plus de traces de rien dans l'air frais de cette aube séoulite qui reviendra demain sans moi. Que serais-je devenu si tu n'avais pas existé? Encore une fois, j'étais assis seul. Combien de fois déjà? 100 000, 10 000 fois. Seul, assis devant un trou béant de vide. Sunyata. Vide métaphysique. Oh combien mystérieux, mais qui me semble un vieil ami qui me gèle le sang depuis des années. Cette solitude ressemble à mon improbable destin. Après tout, pourquoi pas? Qui est capable comme moi de demeurer une éternité planté au croisement d'une ville du bout du monde sans attendre rien ni personne? Pourtant, il m'a souvent semblé avoir un rendez-vous avec moi-même. Est-ce possible? Un rendez-vous avec mon désir d'être. En un mot, je me donne rendez-vous sans cesse. Et pourtant, je vais au hasard à la rencontre de silhouettes errantes, consumant les derniers feux de mon désir, comme ce soir-là. Un verre de Bourgogne, s'il vous plaît. J'étais pour la 10 000e fois assis seul avec mon livre, faisant face au vide sidéral pour un rendez-vous avec personne. Juste avant la fin des temps,
j'ai croisé le regard brillant d'une inconnue, là, dans le reflet rouge feu de mon verre de vin. Aussitôt, je fermai mon livre, me levai, déambulai sur le trottoir devant le bistrot français, me plantai devant ce visage aux yeux flamboyants. Adieu, lui dis-je, adieu? Oui, pour toujours, pour l'éternité. Mais pourquoi adieu? Rétorqua-t-elle. Parce que je suis comme cela certain de vous dire la vérité la plus sincère. Êtes-vous soûl? Dit-elle, de ses yeux soudain transformés en fin croissant de lune noire. Regardez le monde, lui dis-je, mon verre relevé. Comment un être sensible et intelligent peut-il supporter ce monde sans s'enivrer? Écoutez, nous n'avons que deux solutions, soit jouir du bonheur d'être aveugles et sourds aux autres et à nous-mêmes, soit de pousser jusqu'aux enfers le cri de notre colère. Et j'ai jeté mon verre, qui alla se fracasser sur le trottoir. Le vin, comme du sang, coulait de mille flots, le verre était devenu une source, le trottoir une rivière, la terre une bouche assoiffée. Ma belle, aux yeux de lune noire, n'était plus nulle part. Un rire lointain me fit réaliser que le rendez-vous n'était pas avec elle. Je retournai sur mes pas. L'homme au comptoir me toisa, se demanda combien de verres allais-je encore lui briser. Et un autre verre, bistrotier, dis-je. Mes adieux encore attendent de moi bien des larmes à verser. Que ces yeux devenus, ces yeux n'avaient pas existé. Il n'y a que toi pour me comprendre. Tu es toujours là, attentive, immaculée, fraîche et pâle, toujours là à m'attendre, patiente, réfléchie, profonde et superficielle à la fois. Rien ne peut se plier en quatre comme toi pour accueillir ce qui va sortir de moi, au meilleur comme au pire moment. Dans un café, tu es là, à mes côtés. Dans une chambre d'un hôtel paumé de la banlieue de Busan, tu es là, à mes côtés. Dans un bus en panne sur la route déserte pour Gyeongju, tu es là, à mes côtés. Si tu ne viens pas avec moi, je te trouve toujours, comme cette fois où je t'ai retrouvé dans un musée de Cheongju. Les gens là-bas te couvraient tellement de compliments que je ne t'ai pas touché pendant 3 semaines. Tu étais si belle. J'avais la sensation de te salir en te touchant de mes mains impures et avides, angoissées et à l'agonie. Parfois, d'ailleurs, il est arrivé que mon verre ou mon cigarillo te blesse. L'extase que me procure la vision de la fumée de mon cigarillo est toujours éphémère. C'est sa beauté. L'extase que tu me procures est sans pareil, extatique. Tu me contiens hors de moi, tu me transportes hors de moi,
Tu me montres et me hantes sans que je ne sois là, sans que j'en sois conscient. Non, vraiment, aucun de ceux que je peux appeler mes amis ne peut avoir ton écoute. Je leur parle, mais ils n'entendent que ce qui parle en eux. Le reste demeure dans le vent. On ne se parle jamais qu'à soi-même. Tu ressembles au vent. Ton souffle garde la trace de tout ce qui ne parle à personne, encore, pas encore, ou de ce qui ne parlera jamais à quelqu'un. Que souhaites-je devenir si je ne vis pas exister? Cette nuit encore, cette nuit où les chiens aboient à ma fenêtre, tu es là, et il n'y a que toi qui me rassure. Tu es posé devant moi, page blanche offerte, page blanche sacrifiée aux signes informes que je vais y déverser. Là, tu es maintenant noirci de mots que je ne comprends déjà plus. Je suis infidèle, ma page blanche, car déjà je te quitte pour une autre. Elle avait le regard noir de jet, brillant des feux de la nuit au fin fond d'un brasier, solitaire comme le temps qui se cherche au fond des abîmes du néant, qui revient toujours, toujours, jamais. Elle avait la bouche rouge des printemps qu'on oublie par malheur, ceux qui habitent notre sang durant les longues traversées du fleuve Han, lorsque la pluie se déverse sur les toits de Séoul et que le sommeil nous prend là, à la gorge qui se rend. Elle avait les cheveux d'un noir charbon qui brûle incandescent, se consume, implose du fond d'un orage d'été, tandis que les ponts de la rivière Han chancellent, se baignent les pieds du béton dans la boue noire des mers perdues, à jamais. Elle avait les joues de terre brûlée qui ne chantent qu'une fois le soleil du nord gelé,
par la brise enflammée du temps inversé, d'un futur cherchant le passage au nord, d'un sud qui n'existe pas. Elle avait le front sur l'espace de nos rêves quand le vent bascule les tours de Séoul au mois de mai, avant la neige d'été brûlante comme de la glace, au fond d'un bas de soie arraché aux doigts d'acier qui ouvre la station Yewa. Elle avait les cils de la langueur du passé, qui ne revient lorsque la cloche des temps se brise, dans la chute du Dieu, des vers brillants, comme quand, mais pourquoi elle avait d'autres rien qui ne valait, d'autres tout qui ne pouvait. Elle avait les dents de blé couchées dans le soir, au-delà du retour de l'amour, des années qui ne croient qu'avec les temps arrivés, avant de partir souvenir, d'un présent de qui, de quoi, autrefois fut fait, peut-être à jamais, toutefois à jamais. Rome, demain, est tombée. Elle avait ce que je ne saurais jamais. Series W si tu n'avais pas existé.